Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na shaˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh 3. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ pon daꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te-oˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, ka tiꞈ piˇ taˍ ve tawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ uiˍ jaˇ ve yawˇ ve kanˉ awˬ pon yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh na leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ laꞈ k'awꞈ caˉ taw yaw feu laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ, teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'oˆ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ k'awꞈ caˉ taw yaw feu laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ lehˬ, 2026 meˬ ha pa 10 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le meˬ ha pa 21 shiˉ gaˬ htaˇ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'a caˉ daꞈ ve teˇ moˍ le le lehˬ, shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ, awˬ e awˬ nyi te leh, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ leh, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2026, yaꞈ nyi meˬ ha pa 10 nyi, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ e htaꞈ caˉ daꞈ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi g'a kaˇ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ awˬ e awˬ nyi htaꞈ caˉ daꞈ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ, pawehˇ cawˬ kaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ htaꞈ na k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ nyi ma gu taˍ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve, teˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve hk'e, a yiˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ ve le? Hk'aˬ hk'e ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn teˇ hkawˇ, awˬ e ve tawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve k'oˆ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ e ve tawˇ htaꞈ na yuˬ tehꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ ehˉ 51 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ kaꞈ awˬ e ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 1, ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ e maˍ laˇ ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo, awˬ e ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, Liꞈ hpu laiˉ tawˇ awˬ hk'aw lo awˬ e ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ e ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le? Liꞈ hpu maˍ laˇ ve, Tawˇ naˉ ve liꞈ 30, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, awˬ e htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve chaw lehˬ, naˬ beuˬ ngaˆ htawˆ caˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ htaꞈ aˉ naˆ k'aˍ htawˆ caˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, hkanˍ keunˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˍ laˇ ve hk'e, awˬ e ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, hk'aˬ ma ma kawˆ tuˬ cawˬ ve, hk'aˬ ma ma bon nuˇ ve, hk'aˬ ma ma awˬ bon maˇ uiˍ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ leh laꞈ shawˍ piˇ gaˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma laꞈ shawˍ piˇ tuˬ le? Yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ e htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu laꞈ shawˍ piˇ ve aꞈ kehˉ, Ngaˬ e-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ na yuˬ chehˇ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ, laꞈ shawˍ chi teˇ maˬ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, awˬ lawn teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyiˇ law teˇ law lehˬ, awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. A shawˉ g'aw k'ai peuˬ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo leh, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le nawˬ hui awˬ pon daꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te-oˬ. Nawˬ ve awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te-oˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ e lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na taˍ uiˍ yawˆ yan keunˍ ve bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e aꞈ kehˉ ngaˬ hui hk'oˆ aˉ yaˇ uiˍ ve G'uiˬsha awˬ pon k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ shu law shuˍ tuˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ shu hpehꞈ ve hk'e hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ shu shiˍ ve hk'e shiˍ tuˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shu caˇ hk'e g'a caˇ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ e lehˬ, yawˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˍ laˇ ve, yawˇ maˇ g'a veuꞈ g'a yaꞈ piˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a veuꞈ k'o, ngaˬ hui htaꞈ feuˉ laˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a veuꞈ k'o, awˬ e maˇ g'a veuꞈ g'a yaꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ feuˉ laˇ deh laˇ ve, awˬ e hpu shi maˇ cawˬ. Awˬ e hpu shi maˇ g'a yehˇ htawˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a yehˇ k'o, nyi hk'aˇ suh chehˇ ve awˬ e, ngaˬ hui awˬ e lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na dawˇ nawˇ cawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui a shu awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shu ve awˬ e htaꞈ maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˆ yaꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Suh k'ai chehˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ haꞈ paw leh hu uiˍ a leh, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ uiˍ laˇ-oˬ ve kaꞈ, a shu awˬ e htaꞈ maˇ taˍ uiˍ leh maˇ yawˆ yaꞈ leh, awˬ e htaꞈ na taweh te ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o, suh k'ai chehˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve aˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ kaꞈ co maˇ zuhˬ, co zuhˬ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˆ yaꞈ k'o, suh k'ai chehˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hk'e hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Co zuhˬ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ puiˉ kaꞈ co maˇ zuhˬ. awˬ bon i jaˇ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ bon i jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ haꞈ ve awˬ e htaꞈ, Ngaˬ e-oˬ, nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ taˍ uiˍ yawˇ g'a chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ, laꞈ shawˍ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ e ve bon htaꞈ ca g'aw nyi k'o lehˬ, g'aw nyi maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ k'awˇ haˍ pa hu laˇ leh, 10 haˍ pa awˬ hk'aw lo paw laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ paw htaˇ, suh mvuhˇmiˬ lo teˇ hkoˇ, teꞈ mvuhˇmiˬ lo teˇ hkoˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Kaˇ jaw ve yoˬ le. Awˬ e ve awˬ bon a k'oˆ ve lehˬ, ca te hk'awꞈ leh maˇ peuˬ g'a ve, ca shaiˍ leh maˇ peuˬ g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˬ ve cuˇ g'uiˬ lehˬ, ngaˬ hui nyi a k'o, hpuˉ ehˍ teꞈ nyi mawˬ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'o, awˬ e ve cuˇ g'uiˬ lehˬ, awˬ suhˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ e ve awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ uiˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 4 hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Awˬ e htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ e htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve, awˬ e htaꞈ hpu shi ga piˇ ve, awˬ e htaꞈ caˇ tuˬ caˍ piˇ ve, awˬ e htaꞈ veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ ve, awˬ e htaꞈ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ gu piˇ ve, awˬ e htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ awˬ bon te piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon g'a te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui g'a te piˇ hk'awꞈ cawˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, awˬ e ve bon htaꞈ g'a te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ bon lehˬ, shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ e htaꞈ te hk'awꞈ piˇ cawˇ ve bon aꞈ kehˉ uiˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ bon teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ e geh teˇ geh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ a htaˇ, Ngaˬ e-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve laꞈ shawnˍ chi teˇ maˬ piˇ tuˬ taˇ leuˇ sheˍ mehˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh te caˍ te taw piˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shawˉ hkui sheh hk'oˆ yawˇ huˉ yeˬ leh, yehˬ tcuhˉ k'a tcuhˉ yeˬ leh, chehˇ kuiˬ awˬ tcuhˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ g'a leh, laꞈ sheh hk'aw kanˉ hk'a dehꞈ g'a leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ cawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh te caˍ te taw piˇ tuˬ taˇ leuˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve, mehˆ shiˍ awˬ g'aˇ nuˇ la-oˬ ve, naˍ paw awˬ g'aˇ nuˇ la-oˬ ve, yaꞈ nyi heh ve caˇ tuˬ caˇ maˇ g'a-oˬ ve ciˬ hk'ehꞈ peuˬ ve, yaꞈ nyi k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ-oˬ ve a shaꞈ mawˇ la-oˬ ve, awˬ g'aˇ nuˇ la-oˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ te caˍ te taw piˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Awˬ e caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ te caˍ piˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Awˬ e veuꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ veuꞈ feuˉ piˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Awˬ e nyi ma sha ve, awˬ e heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui piˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ e maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ e ve awˬ ha htawnˍ teh leh caˇ tuˬ caˍ piˇ ve, aˉ poꞈ ve k'aˇ daꞈ daꞈ yuˬ teh piˇ ve, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ e cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ e mehˆ shiˍ mawˬ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ. Awˬ e hk'a dehꞈ veuꞈ g'a htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ veuꞈ fuiˉ piˇ. Awˬ e hk'a dehꞈ caˇ g'a htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a dehꞈ te caˍ te taw piˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 26, 27 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Yoˇhanˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ nyi-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh yaˇ, G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ Yoˇhanˬ htaꞈ Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ shaˍ piˇ-aˉ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ piˇ-aˉ ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ lehˬ, haꞈ shaˉ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn hk'a biˇ loꞈ-e taˍ ve yoˬ le. Te caˍ te taw ve, fuiˉ piˇ deh piˇ ve, naˬ ve naˆ tsuhˇ gu piˇ ve lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ga piˇ ve lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh te caˍ te taw piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ vuiˬ piˇ taˉ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu ve awˬ e htaꞈ, Ngaˬ e-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ te caˍ te taw laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve laꞈ shawˍ chi teˇ maˬ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu shiˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh Tanˍ hponˍ tehꞈ meh ve yoˬ. Yaˇ paˍ Tanˍ hponˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ e k'oꞈ e hk'oˆ lo yaꞈ la tuˬ, yawˇ ve cawꞈ nawˉ hk'awˇ, yawˇ ve cawꞈ awˬ hk'oˆ lo naˆ leh yaꞈ la tcuh ve, teˇ pawˆ k'oꞈ e awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ zuhꞈ htaˇ, yawˇ ve cawꞈ awˬ hk'oˆ lo naˆ leh k'awꞈ taˆ e tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ e yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw hk'a dehꞈ juˇ k'ai g'a tuˬ, yawˇ ve laꞈ taw k'aw awˬ hk'oˆ lo awˬ e hkui sheh naˆ k'ai tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ e teˇ yanˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ le le kaꞈ, a shu ve bon shehˍ hpaˇ awˬ e htaꞈ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, a shaꞈ cawˬ htaˇ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, hk'a dehꞈ te caˍ te taw piˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ e ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chehˇ htaˇ, awˬ e ve awˬ bon ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ le? Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi peˬ pa vaiˇ jaˇ ve miˬguiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˬ maˇ pa ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh, a hk'e leˇ g'a ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve oˇ ve lehˬ, awˬ e haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A hk'e leˇ k'aꞈ g'a leh awˬ hpfuhˇ k'aꞈ hk'aˆ jaˇ ve awˬ e haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ mehˍ, dawˇ nawˇ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ te yaꞈ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ puiˉ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ chehˇ ve haꞈ pehnˇ ve oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ e haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve awˬ e awˬ meh, ngaˬ e-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh chi teˇ hkawˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ nuˇ nehˬ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ na g'a laˇ puiˉ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ kuˬ sha jaˇ ve awˬ meh teˇ meh hpehꞈ chehˇ ve, teˇ nyi le le ngaˬ e-oˬ, ngaˬ e-oˬ haꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ e htaꞈ haꞈ pehnˇ ve tawˇ yaw piˇ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ mehˉ k'ai k'o, k'awꞈ coˇ caˇ leh ca k'o g'a ve yoˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ baˬ laˇ k'o, awˬ suhˉ k'awꞈ ca kaꞈ g'a ve yoˬ. Kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ k'o, kanˉ ca na te k'o kanˉ te tuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ e suh k'ai peuˬ k'o, awˬ e maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ e awˬ tan tehˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ e awˬ tan tehˇ g'a ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ e cawˬ-a htaˇ, awˬ e a shaꞈ teꞈ-a htaˇ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ, hk'a dehꞈ te caˍ te tawˇ piˇ, awˬ e ve bon htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ, awˬ e ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ tcuhˆ k'a tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ tuˬ, shu law vaˇ law shuˍ tuˬ awˬ pon, awˬ puiˉ kaꞈ piˇ laˇ leh, a hk'e leˇ kaꞈ piˇ laˇ leh, awˬ myaꞈ awˬ yawˬ kaꞈ maˇ yuˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve oˇ ve lehˬ, awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e maˇ cawˬ-o ve, awˬ e maˇ chehˇ-o ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ e cawˬ chehˇ leh awˬ e geh teˇ geh aˉ po k'o ehˉ hk'aw lo, zuhˇ yehˬ ehˉ hk'aw lo ceh g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, leuˉ leh ha lehˬ dawˇ sha biˇ jaˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu hkui sheh k'oˆ huˉ yeˬ leh, yehˬ tcuhˆ k'a tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawehˬ k'awꞈ hpfuhˆ nyi-a nyi sheˍ. Yaꞈ nyi chi hk'e g'a hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ e ve bon htaꞈ pa taw chi hk'e huˉ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e yehˬ tcuhˆ k'a tcuhˆ g'a yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ bon htaꞈ tanˇ leuˇ piˇ sheˍ mehˍ. Chi lehˬ yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ e haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ e htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyaˇ nyiˇ ceuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve maˇ k'oˆ, a shu awˬ puiˉ hpehꞈ ve hk'e le, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ te piˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ shawˍ feu piˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve laꞈ shawˍ piˇ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ awˇ ceuˬ lehˬ, a nyi-oˬ, nawˬ ve tawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve laꞈ shawˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ e-oˬ, yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve laꞈ shawˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ e-oˬ, yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ e-oˬ, yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh te caˍ te taw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve laꞈ shawˍ chi awˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ e htaꞈ piˇ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ pon teˇ geh bon lawˬ chehˇ a piˇ a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw haˉ hk'a peu-eˬ ve yonˍ kuiˬ dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ, ngaˬ hui ve nyi hk'aˇ suh kuiˬ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve hawˉ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ tsuhˇ hpfuh tsuhˇ kehˬ laˇ leh, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ awˬ e ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi dawˇ nawˇ chiˇ mvuh leh, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ leh, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e taˍ uiˍ piˇ tuˬ, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a na ve hk'e le, a shu ve awˬ e htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ ceuˬ le le piˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ e htaꞈ haꞈ cawˇ hk'e maˇ haꞈ ve venˇbaˆ, awˬ e htaꞈ te piˇ cawˇ hk'e maˇ g'a te piˇ taˍ ve venˇbaˆ, awˬ e htaꞈ caˍ piˇ cawˇ hk'e maˇ caˍ piˇ taˍ ve venˇbaˆ, awˬ e htaꞈ fuiˉ piˇ deh piˇ cawˇ hk'e maˇ g'a fuiˉ piˇ deh piˇ leh, awˬ e hkawˇ maˇ na leh maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˆ yaꞈ taˍ ve, awˬ e bon g'a leuˆ k'ai taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ awˬ tan venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a yaꞈ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ leh, awˬ e nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ tuˬ, yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a na ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ e laiˉ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh nawˬ miˬguiˬ chi htaꞈ te hpanˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha awˬ hkiˇ shawˍ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi daꞈ la uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ, miˬguiˬ chi hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ te hpanˍ chehˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ e teˇ g'aˇ le le co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˬ. Yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ le le chehˇ sha la piˇ-oˬ. Yaꞈ nyi dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ chehˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ le le ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ nawˬ shiˆ baˬ piˇ sheˍ. Awˬ e teˇ g'aˇ le le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh, caˇ maˇ mehˍ dawˬ maˇ mehˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ le le ve shoꞈ shaꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ, haˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ Awˬ pa G'uiˬsha g'a pfuhˇ g'a taˆ leh yuˬ baˬ piˇ sheˍ. Awˬ e teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha hkui piˍ teˇ piˍ le le Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ nyi suhˉ awˬ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ leh, a shu ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ g'a ve daꞈ ve awˬ e hpehꞈ piˇ-oˬ. A shu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ leh hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a ve, uˉ peunˍ k'ai g'a ve daꞈ ve awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˬ. A shu ve yehˬ k'a G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ, co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ uiˍ la tuˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ uiˍ la tuˬ, awˬ e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a ve awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e teˇ g'aˇ le le lehˬ, nyi ma liꞈ jaˇ ve awˬ e yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu ve co ha g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh chehˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te vaiˇ jaˇ ve, chiˇ aꞈ te chehˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ e teˇ g'aˇ le le co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ, awˬ e teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ, k'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Laꞈ mehˍ laꞈ sha g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ tawˍ ve tsuhˇ ve, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ, haˍ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ e teˇ g'aˇ le le lehˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ e teˇ g'aˇ le le htaꞈ co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ htehꞈ laˇ law laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ i jaˇ ve kanˉ taˍ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a ve, sheh k'ai g'a ve, tanˇ piˇ luˬ piˇ k'ai g'a ve, uˉ peunˍ g'a ve awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai chehˇ piˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve awˬ e teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu daꞈ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yuˬ yehˇ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ htawˇ Jawˇmawˇ ve pawehˇ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon gu teh taˍ peuˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ ve pawehˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ g'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve laꞈ shawnˍ piˇ g'a ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ g'a kaˇ ve hk'e hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ shehˉ awˬ lo teˇ geh bon lawˬ chiˇ mvuh chehˇ aꞈ lawˬ hk'awˉ lawˬ yuˬ ve yoˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. A menˬ. Ngaˬ hui nyiˇ taw teˇ taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ a shaˍ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 23 te leh 25 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˍ laˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh g'a taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ haˉ htaˇ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hpehꞈ leh k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ kawˆ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ ve, Kawˆ chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ awˬ pon leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh-a veuˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ naˆ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi, awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh leh, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ k'awꞈ caˇ tuˬ, k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo awˬ suhˍ sheˆ ve, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo a shaꞈ tanˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ g'uiˬ pui awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh k'a suh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon ponˬ ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw, Awˬ pa G'uiˬsha gu laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hawˉ lo ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ ve awˬ hawˉ lo ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ naw miˬ lo awˬ shinˉ caˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ ve pawehˇ chi htaꞈ caˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ, ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh haꞈ yuˬ ve yoˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. A menˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hkaoˍmonˇ haꞈ yuˬ g'a taˍ peuˬ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve, yawˇ ve awˬ to awˬ shaˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ yuˬ ve caˇ ve teˇ pawˆ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ shaˍ taˉ la ve hk'e, ngaˬ hui hkaoˍmonˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ-a veuˬ. Teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a taˍ peuˬ ve pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ chi lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo sheˆ peuˬ ve, yonˍ yaꞈ la peuˬ ve, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon tanˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo te taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ yuˬ leh dawˬ ve teˇ pawˆ le le, Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ shaˍ taˉ la ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ geh dawˬ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ veuˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve pawehˇ caˇ ve teˇ shiˉ le le, haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ shaw chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le kaꞈ, pawehˇ cawˬ hpu tanˇ, haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ htaꞈ a choˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shaw leh awˬ hk'e taˍ sheˍ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ bon yehˬ hpaw la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ laˬ leh, k'awꞈ tanˇ keu piˇ tuˬ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ leh meuˇ bon lawˬ chiˇ mvuh aˉ shaˍ. Co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo, yaꞈ nyi 2026 meˬ ha pa 10 nyi, awˬ e awˬ nyi bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ g'a piˇ k'ai peuˬ ve awˬ hk'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˇ ve htaꞈ htawˇ ha lehˬ k'a g'a te peuˬ hpehꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu ve awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ chehˇ tuˬ, g'a kaˇ g'a na ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Chi hk'awꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'a shuˍ laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ, chi hk'e ve awˬ yanˇ k'awꞈ mawˬ k'awꞈ hpuˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui awˬ e teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le yehˬ hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ chehˇ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ. Yaꞈ nyi hk'e ve Covid 19 a naˍ pa taw, naˬ ve gawˬ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ to nyi ma co ha chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yonˍ tcuhˆ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon sheˍ na laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ ngaˬ hui teˇ geh g'a haꞈ yuˬ g'a caˇ peuˬ. Yaꞈ nyi haꞈ pehnˇ ve hpfuhˇ taˇ chi htaꞈ cuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te k'ai laˇ tuˬ, awˬ shiˍ na laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon sheˍ ngaˬ hui ca g'aw nyi ca chiˇ maˇ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon sheˍ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ g'aw nyi chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ leh, awˬ e a loˍ cawˇ ve hk'e le, awˬ e nyi ma cawˇ ve hk'e le, awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, awˬ e bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ tuˬ, yaꞈ nyi g'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo awˬ bon sheˍ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve yaˇ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le leh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ awˬ bon awˬ shinˉ na laˇ shehˍ hpaˇ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve biˇ lawꞈ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve biˇ lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, yaꞈ nyi bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ k'ai peuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ peuˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le leh, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co taiˍ taiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve co co taiˍ taiˍ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ mehˍ.